J'ai également suggéré que les bateaux négriers ont créé les catégories raciales. Par exemple, quand les Africains montaient à bord des navires, ils embarquaient en tant qu'Ibo, Fanti ou Mende. Mais quand ils débarquaient, ils étaient devenus des gens de race noire. Et c'était la même chose pour les matelots. Les équipages étaient composés d'Anglais, d'Irlandais, parfois d'Africains quand ils quittaient leur port d'Europe. Mais arrivés sur les côtes d'Afrique de l'Ouest, ils étaient devenus les Blancs. Sur les plages des Caraïbes, les captifs débarquent en tant que Noirs dans un monde dominé par les Blancs. Exutoire d'une société construite par la violence et la race, le carnaval perpétue ce temps où l'industrie sucrière imposait ses cadences, ses rites, ses saisons, rythmait la vie de l'île. Cette époque où les joueurs de tambour annonçaient la fin de l'hivernage et la reprise de la coupe, où les esclaves en fuite s'enduisaient de mélasse pour glisser entre les mains de leurs bourreaux. Ce qui se construit dans l'esclavage atlantique et ce qui est différent et ce qui marque la différence par rapport aux autres systèmes d'esclavage, c'est la construction de la race. C'est précisément cette superposition qui se construit entre une apparence physique qui est décrite par un terme et un statut. Donc, aux deux extrêmes de ce continuum à la fois de statut et de couleur, il y a le blanc maître et l'esclave noir. Ce terme de blanc n'existe pas avant les sociétés esclavagistes. Le terme de blanc, il se construit précisément dans les Antilles. Donc là, vous voyez comment cet espace esclavagiste atlantique est essentiel dans la construction de catégories raciales que nous utilisons actuellement et que nous utilisons comme des choses immuables, des catégories qui ont été immuables dans le temps et qui ne le sont pas. La race est une arme de soumission. Elle sert à graver dans la chair la prétendue infériorité des uns et l'infinie supériorité des autres. Coupés de leurs racines et de leur famille, les Noirs ne forment plus qu'une masse servile, sans nom et sans repère.